May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Agnaid kan iti balay, David. Ang mga no da may bagatinam. Apay ko ma, katdakda kami lang ang matiada ijay. Awan ni Manong Abraham, taadamot balay na ijay syudad. Saan nga tangagungot ni nanang mo? Ay nawaw, apay ko mga agungat. Nang runa kat saan tapay ang nagkasar? Saan tapay ang nagkasar? Ngam adda tamatan iti husto nga edad. Nukas tati ko nam. Agimpakyak na rudan inton bigat. Wen, tulungan kan to kalpasan ti trabaho. Ay na, agyaman ang launay ang. Saan ako nga agparikot iti abang. Wen dakkel mat ti balay mi. Asino day jay? Ni David nanang, boyfriend ko. Agnaeden dito'y balay. Anyati ko nam, Erika. Ay nawaw, saan nyo anaawatan ti imbaga kaya? Saan kayo matatulang kat? Tinaawata kat pag naidam tinobyom dito'y balay. Kasta nga rood nanang. Apay mait adi mo impakaabukan niyak tapno amok mait. Basta inyawid mo mutlat ta dito'y balayan. Siya kung tinagdesisyon para kada kayo nanang. Ay una ikan anak ko. Noan niya ti makitkita yo, di yulatan pakibibyangan nanang. Daa. Agpada kami mat kan David nga addan iti husto nga edad. Kan may isa, dakkel mat ti balay apag nanaadan tayo. Umanay tayo atallo ditoy. Sobra pa'y kit di Adda kayo mat gayam dito'y ruwar nanang, itay pa'y asap-sapulan kayo. Ada ka di masapul mo anak ko. Naibusan ti kape tayo. Asidag mati istor. Gumatang kayo Da kayo man pa'y timapan gumatang nanang. Tinobyom ngay. Nakaturog pa'y laang. Awan ka di trabaho na ita. Awan, day off na ita. Kasta aya. At ti kwartang igatang yo. Dua asa siya'y laang Taiso laang mati umanayan ti budget ko. Anya akapitigatangak ngay. Kumpurmi anya ti adda. Sige, agawaan nyo, tamakakap-kape ako. Wadto'y ti kape agat-gatang Mari Perla. Agyaman aklaunay, Maray. Ayun gayam. Asino jay bisita yaw? Bisita. Ay nawaw, jay lalaki. Nakitak day jay Maray. No sa anak nga agbitaw, talo nga aldaw nandi tabalay yaw. Saan mi abisita day jay, Maray? Anya, saan nyo abisita ko na Maray? Saan nga agpaisaw, Maray? No saan nyo abisita? Anya ngay nga road Maray. Nobyo ni Erika day jay. Pinagnaad na ije balay. Ay nawaw, ag-live-in dan? Wen, Maray. Sa anak ko mga umanugot, ngam inyawid na mga minan tinubyo na ije balay. Iso nga awanan at tinaaramidak. Anya? No papanawak mo ni David, ang mga noan niya pa'y ti panunutin da kanyak. Narigat ti agdesisyon, Maray. Ay, day tatirigat na Maray. Ang mga no ibagada a kontrabida ka akatugangan, si kapay kit day ti madaksan. Agpalis ka, tada papananta David. Sa dinamite. Ag-date taman mat. Siya kung ti mangilibre kan ka, nagsweldo ako. Sumurot ni nanang mo. Saan na? Agbatin ni nanang dito'y balay, tapara lang kadata ti budget ko. Nasayaat mo't no kasta. Sa anak mo't laang kami na komportable no adda ni nanang mo kay. Maawatan ka. Sige, agpalis ka nga rodin. Uray naklatan ni Jerwar. Agawa ama. Ayan ni nanang mo. Adan samot ija salas. Adda iji kusina. Di mo latan ikaskaso no adda ibaganakan ka. Nang runa no agong ungot.
Naurnong mananti plato ananganan niyo anak ko. Agin nawak to inton rabi inanang. Apay nga inton rabi ipay laang. Ay nawaw, ag-date kami kan David ita. Anya, Mang restaurant kami ita. Iso ang makauray kayo kadi. No agin nawak, awanin mataktak tilakad mi. no apay ngamin nga inurnong yu Ay nawaw, aramidag to no agawid kami kunakmet. Masyapol nga ibagbagak ti arabidin yaw. Kaslaawang panunot yaw. Anyat ko nam nanang. Inton sumarunaw, no nakita yu anapumpun no ti lababaw, aginaw kayo mat. Saan yu nga orayan nga ibagak? No di kay makauray, di da kayon ti mga ramid. Dadaalin nyo matimod ti tao. At dain kargak amakan iti ref, nana. Ha? Di yukot-kot siya, tasan apara kada kayo dayjay. Ay, wan. Di kay madanagan, tasaan ko mangal-alaan ti anyaman nga ikarkargayaw iti dayta aref. Nasayat mo't nga ron no kasta. Ngam dalosan nyo matiref Anyat ko na yaw. Dalosan nyo ti ref, tapno saan anaangot. Isumula ang ada kayo ti mangus-usar. Okay. Neri ka. Ada iti silidyaw, nakaturog sa mo dayjay. Masiksikuran launay kadagijay adwa maray. Anya ti pakasikura, mari perla. Kasladon kan dunyada mo ijay balay. Ay nawaw, apay ngay akasta, kat balay mo matday jay maray. Saan akon ang makakute, ta isudang matantibus ijay. Di mo ngamin ipalubos maray. Anya pa'y ngay kat agpada ng awanan bain maray. Uray pasagidak ida, awan lata. Uray ni Erika nga anak mau. Wine, song batan nakpeki di ano ada ibagak. Ay sos, manmanaw ti kasta nga anak maray. Saan na nga isakit ti inana? Puno launay tanako na maray. Apay nga may adi mo ida papanawag. Marigata na nga road. Nasurok makatawan meten nga agan ano sak. Ay namaray, adda karbangam nga agdesisyon. Tabalay mo matday ta. Iti anya aga po nga isuda ti masursurot kat si bibiyag kapaylaang. Narigat ti kasasaad ko ita maray. Saan sapay mo't nga amo ni Abraham tar aramidan ti kabsat na maray. Saan ata saan ko nga imbagbagak ang kuana. Sigurado nga agungat dayjay no maamuan na ti aramid ti kapsat na. Hello, Erika. Nakaawag ka matmanong. Ni Nanang, kumusta mo tandita? Nasayaat mo ti kasasaat na. Apay ka di. Anya di indanon da kanyak nga agnanad kayo tinobium di tabalay? Asino tinangidanon kan kamanong ni nanang? Saan ani Nanang? No di ka dagiti karuba amas asyan kan kwa na tinakasarita. Pudno ka di tinadamag ko? Pinagnaad mo tinobium di tabalay? Wan manong. Ay nawaw. Kaano pa'y? Nasurukan ang makatawan manong. Nasurok makatawan mo't gaya man anagan anos ni Nanang ano kasta? Anya ti kayat mo asawan manong. Wana, tadun kan dunya kayo kanumot itinobium di tabalay. Balayo ayaday ta. Awan mo timbagami ada kami tibus manong. Nasaysayad no pumanaw kailangan dita. Da kayo lang arudan di makikabbalay. Kasta kayo ba'y? Awan respeto yo iti inata. Ay nawaw ka. Napudot ti ulam. Masino di mawag aya. Ni manong Abraham. Ha? Anya? Agong ungat kit di ti loko. Ay no. Apay ka no? Wen tadon kan don yata kano dito'y balay ni nanang. Sino mo tinagipulong ken ko na? Ti ko na ni manong kat kaaruba kano. Ngam sa anak ka mamati. Ni nanang lakit di tinagipulong kan ko na. Anya? Kat ti kayat ni manong pumanaw ta dito'y. Sa dino kumangay ti papananta. No ijay mo't balay. At dadagiti kakabsat ko ijay. Makita ni nanang. Makangagday kay kanya inton agawid. Nasaya at matanagawid kayo nanang. Nagkapuak iti ayan ni Uncle Mo, isuan Arabiana. Saan ko asal salud-sudan no sa dino tinaggapuan nyo? Ha? Ti kayat ko amaamuan. No da kayo tinangipulong kada kami. Nangipulaw.
Apay nga mo ni Manong nga da kami dito'y balay. Nay, awan ti amok dita anak ko. Oho, di kay man agindi di nanang. Ada kang kano saan mo apatsyente ibagbagak. No guraan nak latan. Nasurok makatawan meten anagan ano sak. Una yun dahito aluto yun nanang. Apay manan. Nakap-apgad mat. Ay nawaw. Rinaman akmet itay. Katsakto laang. Anya sakto. Oh, ramanan nyo man. Nakap-apgad ko naklangarudan. Kaya't yun samot nga agsakit kami. No diyo kaya tinluto. Agluto kayo latan. Iti sabali asidaan niyo. Ay, makapaasar kayo mat. Saan asyak ti pagsasawam. Tabalay ko ti pagnanaadan niyo. Kunak tupay kat. Da kayo tinagipulong kin ni Manong. Agin didiam mo kayo pay lang amin. Panunutan no anya ti kayat mo a panunutan. Awan oras ko nga agpalawag kang ka. Maray, agpinpinnukaw kayo mo't di tabalayo itay. Wen tadyak magustuhan ti panagsasaw ti anak ko. Apay manaon maray. Ipilit na anapgad tinlutok, uray saan. Kaya't yun sa mga agsakit kami, kung kunana pa'y kanyak. Ay una yan ti kasta agalad ti anak mo maray. Saan pa nagawid ni Abraham di tabalayo aya? Awan pa'y maray. Si kakaditi nagipulang. Ah, siyak nga rod maray. Maasya na ngamin kun ka. Agraman day taabanag, siyak ti pabasulan ni Erika. Timbaga ni Abraham kanya, kat agawid ka no di tabalayo numawayaan. Sapay la kumangaraw ti agawidan. Jakon maanusan ti ugali ni Erika maray. Oray asino mo't amaray. Apay nga da kayo mo dito istor ni kumari yung nanang. Ay nawaw, nagawid ka magayam anak ko. Apay adi mo imbagbaga kanyak. Wen tanog teksak ka da kayo. Ang mga numaibagayo kin ni Erika. Adada ije balay ita. Sandang agtrab-trabaho aya? Ada mo trabaho da, ngamjak amo kadagi ije adwa. Agawid tayo nanang, takasarita kita. Makisarita ka iti nasaya at iti kabsat mo Ay nawaw, depende mo't ano nasaya ti panakisarita na kanyak nanang. Diyak ngamin magustuhan ti panagsasauna, iti mawagak kenkwana kay. Awan mo't gani nanang dito sa alas. Adda iti ayan ti kumari na. Agistorya manen asigurado tayo chay. Anya pumayta no agistorya ni nanang. Manong Abraham? Talaga mo't anapuskol ti panagrupo payo adwan niya. Anya tar aramidom dito'y balay, Manong. Imaya, takasla diyo mo't kayat ti pumanaw. Ay, kwa. San adakas ti makikabalay? Ngamsan kumamot akas na ti trato yung kininanang Da kayo ti makikabkabalay, ngam da kayo pa'y laang ti masusurot. Ninanang kit din ti agadyas. Papananta nga ita. Ijay balay yung ay. Ay nawa, san ama balin ijay? Taddadag iti kakapsat ko. Imbagak mo't day taking ka. Agabang tangarudo na. Sayang mo't ti bayadan tanga abang Anya ngay nga rod, kat papanawan datamot dito'y balay. Balay mo't ti pamilyayo da ito Adda karbangan ni nanang iti daytoy abalay. Tasweldo na idinagabrod ti naigatang iti materyales. Anya laki din ti kasto yung mapaspasamak. Parikot mo't din ti sumangsampay. Rugyan takit din ti agimpake. Amamok ni Manong. Noan niya ti imbagana. Iso ti masurot. Saan apumanaw dayjay aginggang adda ta ditoy. Pag nanaudan da David kun Erika itangay maray. Agab-abang da ijay laod maray. Ay, kaasi damot. Kaasi da ngam no da duma ket naturay da ngamen. Sa bagay, husto mo ang tinaramid ni Abraham. Tapno agnakam da. Kan masursuro da ti tumakder iti bukod da asaka. Wen maray. Kahit si kangay maray, awan mutan ti pakasikuram. Adala ang dagiti gundaway a makariknak iti konsensya maray. Anak ko latamo ni Erika. Maawatan ka maray. Normal day ta tamay saka nga ina. Ngam panunutem latan apagimbaganda mo ang tinapasama. Adda
Adda kayo ka di, Nanang. Nanang! Nanang! Sika magayam anak ko, subrag ka. Ay, agyaman naklaunay, Nanang. Anya ti gagaram. Nangyigak iti groceries para kada kayo. Nay, sigurado ka kaday para kanya dagita. Wen, Nanang, para kada kayo ti ginatang ko. Ay na, agyaman aklaunay Kumusta kayo kendabid iti ayan nyo ita? Nasaya at mat, Nanang. Agur-urnong kami. Tagpatakder kami mat iti kalapaumi. Ay wad mayat dayta. Uray simple laeng. Tinapatag kat saan kayo ang magastusan iti abang. Ay, Nanang, pasensya kayon kadagitiin sa usawang ko iti kalabas. Pakawanandak ko ma. Awanan day di anak ko. Napakawangkan. Tinapatag kat nagadalan tayo amin ti kasjay napasamak. Ay, nawaw! Irespeto tayo, dagiti dadakkel tayo. Nang runa, nung makikabkabalay tayo laang. Saan tayong agisawang wano agaramid iti anyaman abanag, apagsakitan tinakamda. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.